Plano ni Santo Domingo Mayor June Aguas na gibuo na sa ng museo asin library ang lumang munisipyo kan sa Indang Banwaan na nasulo Nobyembre kan nakaaging taon. Sigun sa alkalde, ang lakdang bilang pagtaong manindanin importansya sa historical value kan lumang munisipyo. 1880s pa kan maimok na ang nasabing edifisyo. Para sa alkalde, parte na kan istorya kan sa Indang Banwaan ang munisipyo. Kaya imbis na ipagaba, plano kan opisyal na iparenovate na sana ang edifisyo. Ever since kasi, kahit po ako, akin pa ako talagang iyon na po ini ang itsura ng munisipyo. So, instead of building a new na building, ang talaga pong napag-isipan is unanimous po sa Gabos, even po sa mga taga Santo Domingo and even sa mga elected officials that we will maintain the old building. Sa ngunyan, nasa proseso pa ang Municipal Engineering Office sa plano kan lokal na gobyerno. Alagad, kung dagos ng marealisar, ang mga itatampok sa museum iyo ang mismong historya kan Banwaan, tourist spots, arog kad resorts asin mga makasaysayan na establishmento na makukuha sa lugar. May hiling po ninda ang kayamanan when it comes to cultural traditions po kang mga Domingueño. So, ini po magiging venue na po kung saan po pwedeng dumanong ka mga estudyante, kang mga bisita, angani po makapag-research or maraman po ninda ang history po kan Santo Domingo. Apero sa museum, magkakaigwamanin pa ni Bagong Municipal Library ang Santo Domingo na makukuaman sa lumang munisipyo. Bubugtakan ininin man lain-lain na genres kan libro na pwede ser makapukaw sa interes o rugnakan mga estudyante. Sa library naman po, lahat ng pwedeng mo gusto nila makita. So that's why we're gonna invest. We have in an old library, medyo po nawara lang because medyo sa mga bagyo po ito nagka-problema kami. So we're gonna revive it. So gabos na books tumaniwag ka sa aming ginalay. Of course, so gabos mo po na pwedeng makipuan ng mga akil anong sa nag-aaral, ikakaagin po dyan. That they can use it. May budget naman para sa nasabing proyekto. Alagad, may mga proseso pa subuot na kaipuan ikomple antes na punan ang konstruksyon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.